kan Oktubre 2025. Ini po ang bareta alas 7 asin sa headlines sa ating darakulang mga bareta sa lado lokal. Alcalde Fernando Gonzales kan Ligao City nagpayag ng kaaditan sa pagkapinjente kan konstruksyon kan 250 million pesos na proyektong patinampo sa barangay Malama. Peso Albay Manager Eli Salting, kumpiyansang dakulaan natabangan kan Galing Albay, Pusong Albay Job Fair 2025. Ako Bicol Party List Attorney John Chan masalida sa posisyon ni resigned Congressman Saldico. PRO5 aktibong nakamonitor sa gabos na probinsya bilang pagsiguro kan pasi-orden. Sa lado nasyonal, ICI, dahil panin planong ipapod sina dating House Speaker Martin Romualdez asin resigned Congressman Saldico. PBBM pigtataong kwenta na sa ICI an pag sa publiko kan mga pagdangog kaini. Mga Bicol Congressmen nagpatak-patak para makatabang sa mga rinapado kan bagyong Opong sa Masbate. Maabot sa 4,000 na proyekto kan DPWH, aprobado na ni PBBM. Sa ibang nasyon, eskwelahan sa Indonesia nagaba, tuluan agadan mantang dakol ang nairido. Baretang Sports, Pinay tennis star Alex Yala gana sa primerong laban sa WTA 125 tournament sa Soju, China. Yan ang headlines ng Bareta alas 7 asin kami po ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolon. Ako man po si Mardila Daingiba. Sa detalles ka mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nagpaabot nin sa iyang kaaditan si Ligao City Mayor Fernando Gonzales. May kinaraman sa napindyenteng konstruksyon kan 250 million pesos na kantidad kan National Road sa Barangay Malama, Ligao City matapos narapaduhon kan Bagyong Christine kan Oktubre 2024. Sigon sa entrevista kan DCGB News sa alkalde, sinabi kay ning 2 bulan nang pinaghahagad kan syudad ang program of work kan proyekto sa Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol alagad dahil pa inipigtatao kan ahensya. Pero kay inipigaaditan man ni Gonzales ang posibleng pagsapara ni mas dakol na danyos kan tinampo dahil ta magagabat na mga bikula nag-aagi ngunyan digdi, partikular na mga 10-wheeler trucks na nagatod ng tabang sa Masbate matapos ang bagyong Opong. Ang nasabing tinampo, ang pinagagamit na ruta halis sa Ligao City pasiring sa Piyuduran Albay, asin ang tinampo man na nagtataong akses pasiring sa Piyuduran Port. Ang pigahanap po digdi, nahaloy na. Ini yung program of work. Yata taabo kaming tawan ki program of work kan DPWF. Why? Why the reluctance to give us a program of work? We want to check this kung talagang tama yung pingigibo ninda tugma sa program of work. Kung minsan, garo, naalian naman kami kikumpiyansa sa supervisory powers kan DPWF. Kami, kung mayroon kaming programa, ang design kan tinampo, kung paano nagigibuhon ito, makakatabang kami. Si Mayor Fernando Tainando Gonzales kan Ligao City. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagtutubod si Public Employment Service Office o Peso Albay Manager Eli Salting na dakula natabangan kan Galing Albay, Pusong Albay Job Fair 2025 na ginibo kasuudma sa Ayala Malls, Legazpi City. Sigon kay Salting sa sobra 700 na job vacancies na ipigoprosir sa nasabing aktibidad. Dakol na unemployed individual ang natauan oportunidad na makapaghanap buhay. Sinabi kan opisyal na katuwang sa aktibidad ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Bicol sa pangingenot ni Regional Director Mariglo Makabuhay Sese. Mientras tanto, kasabay kan aktibidad, ipinagselebrar man kasuhapon ang World Cafe of Opportunities 2025 sarong national initiative na ang katuyuhan iyoan makapagtaonin access sa job opportunities as in skills development sa kada Pilipino. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Masalida ang third nominee bilang representante ka na Bicol Party List na si Attorney John Chan matapos magdimitir sa posisyon si Congressman Saldico sa opisyal na anunsyo kan Ako Bicol. Sinabi na hali ang pamilya o sa pamilyang abogado kan Chan adara kay ni an yaman in eksperyensya asin karaman asin an
puso kan sarong Bicolano ngandang magserbi para sa kapwa Bicolano asin mga Pilipino. Bago pa man naging representante kan ako Bicol si Attorney Chan, sarong senior partner kan Chan Robles and Associates Law Firm, saro sa mga pinakamidbid na law firm sa nasyon. Naging consultant kan World Wildlife Fund Philippines kasabay sa pagbusol ka mga programang pangkalpalibutan. Consultant man ini kan Philippine National Oil Corporation as in senior policy expert sa Penwood Corporation. Si Atty. Chan naging Vice President for Business Development kan Chan Robles Professional Review as in aktibong parte kan JCI Metro Manila bilang Regional Legal Counsel. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Aktibong nakamonitor ang mga personahes kan Police Regional Office 5 sa gabos na probinsya bilang pagsiguro kan pasi orden. Sigun kay PNP Bicol Director, Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., kasabay sa pasistema kan sa indang pagmonitor iyo ang pagpapadagos kan bike patrol asin police visibility. Sinabi niya na mantinidong highly visible asin handang magtaonin makaskas na serbisyo ang pulisya. Aktibo man ang 911 hotline para sa immediate as in effective response. Bako sana sa mga emerhensya kundi sa traffic-related incidents as in iba pang public safety concerns. Sa ibang baretang lokal, pinanginutan ka National Synodal Team ang third installment kan Jubilee Recollection Series ka mga kapadian kan Diocese kan Legazpi na ginibo sa Bethlehem, Bakakay, Albay. Nakasentro na sabing pagtiripon sa structures as in governance sa pagikan synodality, bantang nagkapadagos ang lokal na simbahan sa pangapunan na isabuhay ang listening, discernment as in renewal. Nagatindirma sa pagtiripon si Obispo Bong Bailon na padagos na nagpapagirumdom sa gabos na makisumaro sa taon ni Nobileo as in padagos na pagmisyon ngunyan na Jubilee of Hope. 34 health workers sa rehiyon Bicol ang nagpartisipar sa apat na aldaw na provider-based HIV testing as in facility-based HIV screening kan Department of Health Bicol Center for Health Development o DOH Bicol CHD kanakaaging aldaw. Basado sa opisyal na impormasyon, hali sa opisyal na Facebook page kan DOH Bicol. Maabot kaining mapakusog ang eswersos kan ahensya na masimbagan ang mga kakulangan sa HIV testing as in counseling services sa bilog na rehiyon. Ang mga partisipantes ang hali sa anom na Provincial Health Laboratory Networks kan probinsya, kaibahan naman ang mga nurses na nagkakapot nin mga HIV-related health programs. Mientras tanto, pigsisiguro kan Department of Agrarian Reform o DAR Bicol na makakabangon ang mga paraoma na naapektaran kang kalamidad asin sa panahon kan emerhensya. Sa programang Kape Asin Agrario sa DCGV, sinabi ni DAR Bicol Supervising Agrarian Reform Program Officer Susie Molina na sa paagi kan sa indang mga programa natatawanin support services ang mga paraoma katuwang ang mga partner agencies. Sinabi ni Molina na nagkapira sa mga programa iyon pag-organisar kang grupo sa paagi kan Agrarian Reform Communities o ARCs para sa mas pasil na pag-distribuir ng tabang. Sinabi kan opisyal na ipig-implementar ang programa sa strategic initiative, siring kan pag-enhance kan farm productivity, support strengthening organizational capacity as in improving access to credit. Dagdag pa niya na kasabay sa key interventions kan programa ay ang pagtaonin prioridad sa food production, support, pagpasilidar kan strategic partnership as in pagsiguro kan budget utilization para sa effective program delivery, partikular na sa Bicol region. Ipig pagirumdom ni Monsignor Crispin Bernarte Jr. ang kamauotan sa paaykan paghiras kan sa diri asin pakisumaro sa kapwa. Sa programong Lakaw Maghiras sa DCGB, sinabi ni Monsignor Bernarte na ngunya na taon kan hubileo, pigpapagirumdom sa gabos na paratubod na parte kan sibilisasyon, nin pagkamo o nin pagkamuot, iyo ang pagtabang sa kapwa na hali sa puso.
sa pagsasabing marisulta ini sa katalingkasan na naglilingkod sa komunidad. Ipigladawan ni Monsignor Bernarte na anbanwaan sa nang may pagkaminurootan ang nakakamati kan tunay asin nagdadanay na katuninongan. Sinabi niya na napapanahon na ining pagirumdum sa gabos sa tahaw kan isyu sa korupsyon sa pagsasabing antunay na katalingkasan, bako sarong lisensya na pig-abuso ang diretsyon asin kakayahan na makapagserbi sa publiko. Sinabi niya na dapat rumdumo na dain now o mawara ang pagkamuot na tunay nakagamot sa Biblia asin naglilingkod para sa katininongan. Mientras tanto, sobra 137,000 pesos na penalidad sa pagbalgar sa local ordinances ang anotaran kan Police Regional Office 5 o PRO 5 sa sigunman sa pigpaluwas na datos kan pulisya. Sigung kay PRO 5 Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., ang kantidad halos sa 766 na violators ka mga lokal na ordinansa sa bilog na Riyong Bicol. Apera pa kay ni 34,000 pesos na kantidad ng illegal na droga ang nakumpiskar ka mga personahes kang pulisya sa ginibong anti-illegal drug operation sa parehong durasyon kung saan kumpiskado man ang 5 gramos ng pagtutubudan na Cebu asin arestado ang 2 persona. Sa lado man kan anti-criminality campaign kanahan siya, arestado ang 14 na other wanted persons sa ginibong mga operasyon kasuhapon sa Bicol Region. Arestado kan mga personahes kan Bakakay Municipal Police Station ang sarong persona na may kasong slander oral defamation o paninirang puri sa Bakakay Albay ka nakaaging aldaw. Sigon kay Bakakay Municipal Police Station Chief Police Major Nino Akyatan, basado sa warrant of arrest, na arestaran suspect na si alias Ron, nasa tamang edad asin residente ka nasabing lugar, dahilan kan pagpapakalat nin salang impormasyon asin mapangraot na pahayag laban sa iyang biktima. Hahampangon kan suspect ang kasong pagbalgar kan Republic o kan Article 358 kan Revised Penal Code na may ipigrekomendang piyansa na 9,000 pesos para sa iyang paramientras na paglaya. Magatugang primerong parte yan kasutuyang Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya sa lado nasyonal, sports, kamugdagang kampanahon, makalis lang po kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors.
Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng Generica Drugstore Pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as best supporting katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Sa detalles po kabareta sa Radyo Nacional, dahil pang naunambitan ang Independent Commission for Infrastructure o ICI kung ipapapod man kan ICI sina dating Speaker Martin Romualdez asin resigned Congressman Elizalde. Sigon kay ICI Executive Director Attorney Brian Osaka, wala pang direktiba sa iya ang komisyon na ipapod sina Romualdez sa 5. Bantang ipinahayag ni Osaka na kinapos sa oras ang pagkataon ng testimonya niya o kaya testimonya sa ICI kan mag-agom na Curly asin Sara Diskaya kaswapon. Dahil ang kini sa masunod na simana sa girare na imbestigaran kan ICI ang mag-agom na Diskaya. Tinawag ni doon ni Attorney Cornelio Samaniego III tigapagtarama sin abogado kan mag-agom na Diskaya na kulpang papapotokon ang sa indang kliyente may kinaraman kan manomaliyang flood control projects. Itataong kwenta na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Independent Commission for Infrastructure o ICI ang desisyon kung bubuksan sa publiko ang sa indang mga pagdangog may kinaaraman kan investigasyon sa flood control projects. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, sa press briefing pigre-respeto kan Presidente ang pagiging independent kan ICI as hindi siya makikiaram sa anuman na magiging proseso kaini. Nagluwasan pahayag kasunod kan mga pangapudan, nagibuho na bukas sa publiko ang mga pagdangog matapos i-anunsyo ni ICI Executive Director Brian Keith Hosaka na day ini ila livestream para maiwasan ang trial by publicity. Nagpatak-patak ang mga kongresista halis sa Bicol Region tanganing matabangan ang mga residentes kan Masbate na napiktaran kan bagyong Opong. Sigon sa post ni Albay Representative Raymond Adrian Salceda na may nabot sa 1.4 milyon ang natipon na ili sa mga kongresista na pag-aramanan ng ako nin tig 100,000 pesos sina Representative Salceda, Wowo Fortes, Leo Rodriguez, Caloy Loria, Crisel Lagman, Alfredo Garbin Jr., Jose Teves Jr., Bernadette Escudero, Josefina Tallado, Arnie Fentebella, asin Nelson Ligacion. Igong 18 na congressional representative sa sa Bicol, asin ang Masbate, iyon pinairarom na sa state of calamity dahilan man sa grabing danyos na darakan bagyong Opong. Tinawanin doon ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino na aprobado ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang sobra 4,000 na mga proyekto kan Department of Public Works and Highways o DPWH, kaibahan ang flood control projects. Sinabi ni Tino na ini ang malinaw na nagluwas sa deliberasyon sa plenaryo kan Kamara sa propwestong 2026 budget kan DPWH. Sigun kay Tino, ang pondo sa nasabing mga proyekto kan DPWH na hali sa program appropriations sa irarom kan national budget kan taong 2023 asin taong 2024. Paliwanag ni Tino na maski ang Department of Budget and Management o DBM ang nag-aaprobar sa paggamit kan ang program appropriations, nasa kamutman kan Presidente ang approval kan gabos ng mga proyekto. Sa iba pa nga itong Baretang Nasyonal, isinulong ni House Speaker Faustino D. III ang 8 propestong lakdang na idadagdag sa Priority Legislative Agenda kan Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Pinanginotan ni D ang Kamara de Representantes sa primerong LEDAC meeting kan 20th Congress na ginibo sa Malacanang. Kawalong propesto iyo ang Disaster Risk Financing and Insurance Framework, pagpapalawig kan Corporate Life kan Basis Conversion and Development Authority o BCDA, ang Presidential Merit Scholarship Program, ang propesto na madiskwalipikar ang mga kapamilya kan mga opisyaling gobyerno na makuaning kontrata sa gobyerno, ang fair use of social media, AI and Internet Technology and Electronics, modernisasyon kan Bureau of Immigration, ang propestong Rice Industry and Consumer Empowerment o RICE Act, asin ang Magna Carta for Barangays. Sa pagtiripon, sigurado na tinawanin doon ni D ang pangako ng Kamara na magtatrabaho, katuwang sina Presidente Ferdinand Marcos Jr., Senate President Vicente Soto III, asin iba pang lideres ng gobyerno, tanganing may pasar ang mga propesto na kaipuhan para mapakaray ang buhay ka mga Pilipino. Ipig-report man ni
Committee na naisumitir na ang 32 at 33 na propestong na-identify kan ehekutibo. Posible na dagdaganin sarong simana ang sesyon kan Kongreso kung kinakaipuhan para maipasaran propestong 6.793 trilyon pesos na national budget para sa 2026. Ginibo ni House Speaker Faustino D. III ang pahayag matapos ang haralabang deliberasyon sa propestong budget. Ang sesyon nagpuonin alas 9 nin aga kan Lunes asin natapos nin alas 3 nin aga kasuudmang Martes. Sa giraray na nagbukas ang sesyon alas 10 nin aga kasuudma. Ang original na schedule kan sesyon kan Kongreso iyo ang puon Hulyo 28 sagkud Oktubre 3. Bago nagpuon ang deliberasyon kan propwestong budget, isinibog ang pagtapos kan sesyon sa Oktubre 3. Base sa schedule na ipinalawas kan House Committee on Appropriations, ang budget deliberation sa propwestong pondo kan mga ahensya itinilaan sa good Oktubre 2. Ang period amendments naman sa Oktubre 10 nasusundan kan pagpasar kainisa at ikaduwang pagbasa. Pagkatapos na maipasar sa ikaduwang pagbasa o kakaipuhanan, nintulong aldaw bago ini maipasar kan Kamara sa ikatulong pagbasa apwera na sana kung sesertipikaran ini kan Malacanang na urgent. Magatugang sa Sotuyang Bareta sa ibang nasyon asin sa lado ng Karawati Sports. Tuya po si Nicole Ann Gloriani sa detalye. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraan tabay. Gadan ana sa tulong estudyante matapos ang pagrampahog kan eskwelahan sa Indonesia. Sigun kay National Search and Rescue Agency Head Muhammad Shafi, nadakol na iba pa nawawara sa insidente na nangyari sa Islamic Boarding School sa East Java Province. Maabot sa 40 katawo ang natrap sa laog kan nagaba na edipisyo, kaya padagos ang pigigibong rescue kan mga awtoridad. Nasa 11 katawo na iligtas, mantang 91 na iba pa ang makaskas na nakaluwas sa edipisyo. Dinara na sa ospital ang nagkapirang mga nairidong biktima, mantang padagos ngunyan ang pigigibong investigasyon kan mga otoridad kunata nagaba ang nasabing edipisyo. Sa lado kan Karawato Sports, matrayumpong ginana ni Pinay tennis star Alex Ayala ang sayang primerong laban sa WTA 125 tournament sa Suzhou, China, apisar kan pagkaatraso kan match dahil sa maraot na panahon. Dinawag kan Filipina tennis sensation and Polish veteran na si Katarzyna Kawa sa score na 6-2, 5-7, 6-4 sa sarong laban na nagdurar nin sobra 2 oras. Nagpahiling nin grabing determinasyon si Ayala apisar kan nagkapirang beses na napendyente ang kawat dahil sa oran. Makaskas niya nakuha ang primerong set. Alagad buminawi si Kawa sa ikadawang set sa paagi kan agresibong pagkawat. Sa ikatulong set, sa giraray na buminangon si Ayala, asin ipinahilingan sa iyang tibay, asin tali para dagos ng maikua ang panggana. Ang trayumpo na ini nagtaunin dalan kay Ayala para umabante sa ikadawang round kan torneo, kung saan makakalaban niya ang Chinese wildcard na si Liu Yani. Iyan ang detalyes kan mga bareta sa lado kan ibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Sa kamugdakan po panahon, nasa linya man ang Pag-asa DST Regional Forecasting Center sa Legazpi City, si Sir Ariel Zamudio. Sir Ariel, please come in. Maray na aga po para po sa tuyang weather forecast mo na aldaw nin Merkules o ring namata ng low pressure area sa Laugkan Philippine Area of Responsibility sa distansyang 1,080 kilometers east of southeastern Luzon sa coordinates na 14.1 degrees north, 133.0 degrees east. Naglugin ng low pressure area kaso Banggiman, as in sa ngunyan dako laman ang tsansa na ma-develop ini sa sarong bagyo. As in base man sa mga numerical models, natahakon kaniyo ang direksyon na pa-central or pa-northern Luzon. Samantala sa ngunyan, padako sumana nakaka-apekto sa bilog na nasyon ang easterlies. Di man sa to sa Kabikulan, ang probinsya man kang Masbate, inasaan man na magkakaigwanin, mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol. Samantalang ang natatadang parte man kang Kabikulan, ilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan asin igwaman tsansanin mga pulok-pulok pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman man na doros na hali sa timog sirangan hanggang sa sirangan na namatayan asin mga kadagatan magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Ang tinatayang agwat kang temperatura ngayon na maghapon, 24 hanggang 31 ang taskang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 nin aga,
masunod pa dyan alas 5:35 ng hapon. Alipod digdi sa Dios ti Pagasa, Ariel Samudio. Thank you very much, Sir Ariel. Mga tugang yan ang bang kabidor na sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipon na sing kinalap sa DCGB News Base na nakalis na 12 oras. Sa pangarap po kasto nakatuwang sa pagsurat ka mga bareta, Jenny Machu Vedaran, asin man si Nicole Ann Gloriani. Lado Technical, kasabay niya to si Chief Ramir Tanay, DCGB Social Media Department niya ang po dyan si Jerome Nico Martinez, at ito yung IT. Sharing man ang Mega Force Patrol. Hello kay Kuya Bob Candano. Yan po sa Tabaco City. Homer Relis Talola, good morning. Rosemary Mulyasgo, good morning. Asin man si Florentino Mulyasgo, sharing man si partner King Rinaldo. At saka Sir Jeff Santos dyan po sa Australia. Saba, nagtatabay po sa DCGB News Online Facebook page. Asin man sa DCGB YouTube channel, pati na sa DCGB Live app. Good morning. Asin sa mga nakatune in sa radyo, sa DCGB 729 kHz sa AM band, sharing man sa 106.9 WGB Tabaco City FM. Good morning. Sa inyo po ka, boss, thank you very much for keeping us company. Ako po si Mardila, daing iba. Ako man po, si Jasmine Baloloy. Salamatan po, masunod na ang apot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. An hapon, masunod na. Pagkalipas lang kaini. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Branded ba na computer ang hanap mo?